biar Super Club Ciki nih Loki. Hai guys, apa kabar semuanya nih? Semoga kalian selalu sehat dan bahagia ya. Oke, kali ini kita lihat ada teman-teman Gilkustik yang lagi take sound guys untuk acara nanti malam ya. Jangan lupa guys, pastinya bakal ada yang live sepertinya ya. Pokoknya pasti kalian juga nanti scroll-scroll kan, lihat-lihat penampilan dari Mas Gilga dan teman-teman Gilkustik. Semangat cek soundnya ya guys. Mudah-mudahan nih acara nanti malam berjalan dengan lancar sesuai yang diharapkan. Bisa merapat di Ambiar Super Club Cikini. Aku sing loro ati. Waduh, siapa nih yang lagi loro ati? Mimin doain nih, mudah-mudahan kalian selalu bahagia ya. Jangan loro ati. Dan buat teman-teman yang loro ati, mudah-mudahan cepet ceria lagi. Saat Gilkustik lagi live tadi guys, banyak teman-teman yang nanyain, "Ayah di mana? Ayah di mana?" Udah pada kangen ya sama Mas Gil. Ditunggu nanti ya. Oke ya teman-teman, tak matiin dulu kena pelanggaran. Makasih semuanya udah gabung. Tak off TC.